siang, sore, dan malam para pecinta mobil tua. Pagi ini kita ketemu dengan mobil tetangga dengan gejala setir diputar terdapat bunyi dengung. Nah, bunyi dengung ini terjadi karena tidak adanya atau kurangnya oli pada tabung power steering, sehingga mengakibatkan bunyi pada saat setir diputar. Solusi yang pertama diberikan adalah dengan menambahkan oli power steering. Jika sudah ditambahkan dengan level yang sudah ditentukan, maka dicoba dihidupkan dan diputar setirnya, apakah masih ada suara dengung atau sudah hilang. Enggak, terus diputar hilang tadi. Nah, jika suara sudah hilang, maka periksa juga komponen-komponen yang lain, selang power steering, komponen power steering apakah terdapat kebocoran. Jika terdapat kebocoran, segera hubungi bengkel power steering terdekat, karena jika dibiarkan maka akan mengakibatkan power steering jebol. Itulah perlunya pengecekan berkala pada saat sebelum berkendara. Hal-hal yang tidak diinginkan pada saat berkendara bisa diantisipasi. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.